Куҫман пурлӑха илсен те улталанма пулать. Чее ҫынсем ҫӗр е ҫурт-йӗр туяннӑ чухне саккуна хирӗҫле килӗшӳ тума пултараҫҫӗ. Ултавҫӑсен серепине лекес мар тесен куҫман пурлӑхӑн пӗрлӗхлӗ патшалӑх реестрӗнче ятарлӑ паллӑ лартма пулать. Вӑл кирек мӗнле килӗшӗве те пурлӑхӑн хуҫи пур чухне ҫеҫ тума май килнине кӑтартать. Ҫакна халӗ патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче те хатӗрлеме пулать. Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Малтан ку енпе МФЦна кайсан заявлени ҫырма е Росреестрта ятарлӑ форма тултарма май килнӗ пулсан, халӗ патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ заявлени парас тесен вӑйлатнӑ квалификаци электронлӑ подписьпе Госключ приложенире ҫирӗплетнӗ учетная запись кирлӗ. Ӑна тӳлевсӗрех приложенире тума пулать. Куҫман пурлӑхӑн пӗрлӗхлӗ патшалӑх реестрӗнче 5 ӗҫ кунӗнчен паллӑ лартни курӑнма пуҫлать. Уйрӑм кабинета вара кун пирки аса илтерни ҫитет. Енчен те ҫакна маларах лартнӑ пулсан, ҫак йӗркепех патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче ку чарӑва пӑрахӑҫлама пулать.